Asılında o künlerni hatırlar ekenmiz, birinci neni hatırlamaq ister edim ve tasvirlemek, halqnıñ köterenki böyle ruhı, küreşçen halq olaraq bizni endi dünya köre edi, tanıy edi ve ve doğrusı aytqanda, öyle em öyle edik. Asılında milliy bayraqqa keçkende, bu milliy bayraq 91 senesi bu künlerde yañıdan tiklenilgen milliy siyasiy qurumımıznıñ Qurultayı ve soñra Milliy Meclis saylanğandan, asılında soñra o Qurultay Milliy Meclis milliy bayrağı dep tanıldı. Ondan ögüne 1989 senesi asılında bu bayraqnı ekseriyetnen elbette milliy bayraq diye tanıla edi ve lâkin ekseriyetnen onı OKND simvolı dep bile ediler başqaları. Amma endi Qurultay Qurultay vekilleri saylanıp, Qurultay toplanılğan soñ, teşkil olunğan soñ ve işni başlağan soñ, ebet, o endi milliy bayraq simvolı olaraq qabul etildi.